Dünyada eñ qadimiy çöl qoruğı, Herson vilâyetindeki Askaniya-Nova muvaqqat qoruğı yedi Ukraina tabiat mücizelerinden birisidir. Mında qoralav volyerler yoq, çölde tahminen 2000 ayvan yaşay, olarnıñ arasında yüzden ziyade Qızıl kitapqa kirsetilgen. Zebra, muflon ve bizonlarnı körmek içün er yıl 80 biñ turist kele. Daa tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Стоять! Не вздумай, да. Baq, qorqutmağa meni bile tüşünme, tur yeriñde. Herson vilâyeti, yedi Ukraina tabiat mücizelerinden birisi Askaniya-Nova unikal biosfera qoruğında ayvanlar raat-raat açıq avada keze. Це зовсім наша хороша, нічого в руці немає. Köresiñ, bu el. Parmaqlarını tişlemek kerekmey. Olarnen laf etkenlerni begeneler, o zaman olar tınçlar. Turistlerni çölge unikal safarini körmek içün alıp keteler. Er biri silâlı, elbette ki, fotoapparatnen. Силуетик такий прекрасний. Acayip, aile resimi mümkün demek. Birinci duraq, zebra sürüsi. Ayvanlar ziyaretçiler tarafından diqqatqa endi alışqan ve qorqmayıp yaqın keleler. Ось оце ще маленьке підійшло. Mında da kiçkeneçik keldi, bu keçken sene doğğan soyu. Telükeli ayvanlarğa tek Askaniya-Nova müdiri Viktor Gavrilenko yaqınlaşa. Mında çalışıp 25 yıl içinde ayvanlarnı yahşı ögrendi. Поряд з нами ходить стадо бізонів. Yanımızda bizon sürüsi yüre, bugünde olarnıñ sayısı 60 dane. Bu Şimal Amerikadan ayvanlar, amma bizim ukrain çöllerimizde de özüni eyi duyalar. Olar bizim ukrain zubrlarımıznıñ aqrabaları ola. Askaniya-Novada olar daa Fridrih Falzfeyn zamanlarından yaşay. Herson çölleriniñ qoruğını 120 yıl evelsi bir alman metsenatı yarattı. Askaniya-Novanı qıtalar rastkelgen bir yer dep adlandıralar. Bu yerde atta Arktikadan ayvanlar bar. Ayvanlar kiyik tabiatqa olduqça yaqın olğan tabiiy şartlarda yaşay. О, хрюкнули хор. Mañlaylarınen uruldılar, baqıñız, maşalla. Turistler fotolarnı çıqarmağa zornen yetiştirdiler. Да, диви. Baqıñız, sol tarafta nasıl küçük sığırçıq. Askaniya-Nova bu 33 biñ gektar, bu saban, dendropark, ayvanat bağçası kibi şeylerni iç bir vaqıt körmegen unikal yerdir. Mında siyrek rastkelgen ösümlikler, ayvanlar ve quşlar ğayet eyi uyuşalar, olarnıñ arasında Qızıl kitapqa kirsetilgen 1580 tür bar. Turistler deyler ki, bütün bunı diger qoruqlarnen qıyaslamaq iç mümkün degil. І мені навіть Men bir qaç eyi foto çıqarıp oldım, bizde Harkivde ayvanat bağçasında böyle olmay. Askaniya-Nova dünyanıñ eñ qadimiy çöl qoruğı. Bu sene o temelcisi Falzfeyn onı qoruq parkı olaraq ilân etkeninden 100 yıllığını qayd ete. Natalya Dudkina, Vitaliy Şalnov, Herson vilâyeti, UATV.